Piskadónan, empresarionan, turistanan, tambe usuarionan lokal gusta nan Lac pa nan hasi nan aktividatnan. Ta p'esei a skohe pa atendé primeramente ku e área di Lac Sorobon. Áreanan ku ainda no a ser limpiá ta e área dilanti di restaurant Foodies, pero tambe e bahia di Lagun, einan tambe e trabounan pa hasi limpi mester kuminsá. Ta p'esei tambe nos a hasi un yamada na òf hasi petishon pa bijstand pa asina nos haña mas personal ku por yuda nos den un forma rápido e dianan ku ta bini aki pa nos limpia nos kosta pariba di Boneiru. Nos ke hasi uso di e oportunidat aki tambe pa gradisí tur esunnan ku a yuda nos último dos pa tres dia den un òf otro forma, pero tambe pa nan komprenshon i tambe nan sosten. Esei ta hopi importante pasobra esei ta nifiká ku as ora hasi un apelashon na komunidat ku komunidat tambe ta reakshoná rápidamente. Punto di salida ta keda tene kuenta na tur momento ku siguridat di esunnan ku ta hasi uso di nos lamannan, pero tambe esunnan ku ta yuda nos den e trabou aki. Ta p'esei nos a sòru na tur momento pa esunnan ku ta duna un man ta bon ekipá, nan tin nan las, Nan tin nan paña bon bistí ku nan tin nan hanskuna na man pa asina evitá ku nan ta bini en kontakto ku e produkto aki. Na e momento aki ta asina ku nos lo sigui hasi nos esfuerso pa monitoriá e situashon aki hopi djaserka. Nos no ke kanta makamba, nos no ta kontento ainda ku henter e situashon aki, dus nos a sigui monitoreá i asina ku si e situashon por empeorá ku nos por tuma rápidamente medidanan pa asina evitá kualke daño na naturalesa i na propiedat di otronan.